On n'a jamais vu tant de mal et de mauvaiseté parcourir nos quartiers. Le nombre des méchants augmente tous les jours. Mais bientôt, nous serons à l'abri. Et où sommes-nous, Madame Lee? Nous sommes tout près du mont des cerisiers. La tête des guetteurs, quand ils verront arriver Madame Lee et son sac de farine, me donne envie de rire. Tu verras, Kissa. Le monde n'est pas si mauvais qu'on croit. Certainement, Madame Lee. Séparons-nous ici. Oui. Tu passeras par le chemin des crêtes. Oui, oui. Ainsi, tu surprendras Douane en fondant des hauteurs. Ah oui, oui, oui. Cependant, moi, je mènerai nos hommes longer les flancs humides de la digue jusqu'à son point le plus vulnérable. Oui. Là, au plus noir de la nuit, dès que par ton signal je serai Douane hors du combat de la vie, nous commencerons à saper. Ah oui! Non! Je vous ai rencontré juste à temps. Votre funèbre vol est suspendu. Car sachez-le, le grand intendant arrive. Avec une brigade bien plus puissante que la vôtre. Alors, riez, riez. Je sais quel pauvre gibier vous voulez assassiner. Mais la situation est retournée. Noble chancelier, écoutez-moi. Ne me touche pas. Le grand intendant arrive, chancelier. Oui, il accourt à ma voix et sera là dès l'aube. Le seigneur, fuyez sinon. Au secours, au secours! Le grand intendant arrive! Oh, j'ai peur! Le grand intendant est mort, chancelier. Vous feriez mieux de suivre Tchoumi. Je vous en supplie, seigneur. Mort? Malheur. Le dernier rempart de ce royaume. Eh oui, le grand intendant est mort, chancelier. Mais je vous conduis tout de suite auprès de lui! Et voilà comment Itao réunit les amis. Le serviteur a servi. C'était son heure. Moine, prends soin du reste. Notre temps piaffe dans la nuit. Allons, comme le vent. Il aurait dû m'entendre. Tchoumi n'est pas un traître à l'amitié. Moine, tu le sais. Je cherche à rejoindre Douane et ses guetteurs. Je le sais. Va, Tchoumi, va. Va et sauve Douane, qu'est-ce que tu attends? J'ai peur. Mais je suis plus courageux que moi-même. En pensée, je te suivrai parmi les fauves. Veuille les dieux que la partie si cruellement engagée se termine moins sauvagement. Pas de lumière. Ciel couvert. En haut comme en bas, les lanternes sont endeuillées. Repars, pauvre moine. Cours prévenir le Seigneur de la perte de cette foi définitive de son meilleur et plus loyal conseiller. Écartez-vous tous! Vous voyez bien que je suis en rogne! Le chancelier vadrouille, le seigneur garde la maison. Une époque sans vergogne! Toujours pas de nouvelles du scélérat? Il est toujours pas de retour. Ça, je le vois. Un message du Seigneur 1. C'est la liste des portes de la ville. Il demande votre signature. J'ai signé. Tout m'a poussé à le faire parce qu'il n'y avait personne pour me dire « Seigneur, vous avez tort !» De moi, on dira « On le laissa seul face au ciel. Et alors, que fit-il » Eh bien, détachant de son âme les doutes, les angoisses et les atermoiements, et sans même savoir comment, ni s'il avait raison, j'ai levé cette main et... tac, signé. Et maintenant, chose, suivez votre cours. Et pourtant, cette main n'a aucunement changé.
Comme il est facile de faire le plus difficile. Moine! Quoi que tu veuilles dire, tais-toi. Tu viens trop tard. J'ai pris mes responsabilités. Désormais, la campagne est sacrifiée et toutes les portes de ma ville sont fermées. La parole est aux dieux, s'ils s'intéressent à nous. Un édit du Seigneur. Toutes les portes de notre ville sont désormais fermées. Personne, qu'il soit paysan ou citadin, ne pourra plus franchir nos murs tant qu'un nouvel ordre n'est à nouveau surgi des lèvres du Seigneur Kang lui-même. Ah, un pressentiment me fait trembler. Mon fils, cours à la porte de la longévité merveilleuse. Pour toi, elle n'est peut-être pas encore close. Et laisse-moi ici, je te ralentis. Attends-moi. J'obtiendrai l'ouverture des portes. Tu sais, je l'ai fracassé. Je ne te crois pas. Je ne te crois pas. Et moi, je te répète que c'est vrai. La brigade de Itao, mon propre frère, en fait partie. Ils sont passés ici, au plus sombre de la nuit, pendant que je montais la garde et que toi, tu dormais. Selon mon frère, ils doivent attendre les cerisiers juste avant l'aube. Tu n'as pas de preuves. Pas de preuves, moi? Mais j'ai l'ordre écrit que mon frère m'a laissé. Ah, fais-le voir, puisque tu ne sais pas lire. Quand même, voir, ça donne une idée. Bon, regarde. Celui-ci, c'est le caractère destruction. Celui-là, c'est le caractère trou mortel, c'est-à-dire brèche. Et celui-là, c'est le silence ou la mort. Le silence ou la mort? C'est-à-dire que si un de nos hommes ne gardait pas tout cela au plus profond de son gosier, la garnison entière serait immédiatement anéantie. Mais c'est terrible, un si petit coup de pinceau. La garnison entière. Mais pourquoi nos portes sont-elles fermées? Tu n'as pas compris? Eh bien alors ouvre les portes. Et dès que la digue au cerisier sera rompue, tu auras du peuple jusqu'au grenier. Tu sais combien ils sont d'estomac prêts à venir nous envahir demain matin? Des forêts, des meutes, des troupeaux, des montagnes d'affamés. Alors garde les portes closes et plus un mot. Je comprends. Les portes, c'est pour mon bien. Mais pour ma sœur au village, c'est dommage. Je vais la chercher. Reste ici, imbécile. Chut. Des roseaux froissés. Des bêtes. Lance une terre. Malheur, ça n'a pas bougé. Ce sont des hommes. Ils nous ont entendus. Oh, tu as parlé trop fort, idiot. Il faut les rattraper ou bien nous sommes tous morts et toi aussi. Toutes les portes sont fermées. Âme ténébreuse du palais. Comme le seigneur Kiyu, tu as décidé le chaos pour la campagne. Et pour les malheureux qui te croient humain, c'est la promesse de l'abîme. Ta maison ne tendra pas la main. Ni protection, ni nourriture. En vain, j'ai frappé. Les gardiens m'ont chassé comme si j'amenais la peste. Pourtant, le mal est à l'intérieur. En tremblant d'effroi, je cherche mon père. Où est le vieux? Le soir me rend mon père.
Le matin me le reprend. Mon père bien-aimé. Tout déchiré, il s'en va. Première victime d'une fratricide perfidie. Et moi, je jure sur ton visage maculé que j'obtiendrai justice. Ô brume, enveloppe-moi! Tiens, la brume s'est levée. Ici finit votre vie! Il nous a attaqués. C'est lui qui a commencé. Il nous a espionnés. Vous n'auriez pas dû revenir si près de mon épée! J'étais tendre naguère. Me voilà grand criminel! Telle est la volonté du ciel. Adieu, chancelier. Je quitte votre service. J'entre aujourd'hui dans une guerre qui n'entend aucun doute. Écoutez ma déclaration. Moi, Wang Po, serviteur d'aucun seigneur, en vertu du droit à la compassion qui nous est inné et du devoir de la faire respecter, je prends en main les destinées des paysans. Trahis et abandonnés, nous ordonnons au seigneur Kang de faire ouvrir les portes de notre ville à ceux qu'il a lui-même condamnés. Sinon, je jure que nous les arracherons de leurs gonds et que nous jetterons aux enfers tous ceux qui ont traité leurs prochains comme des chiens errants. Et maintenant, rejoignons Douane et ses guetteurs, sans perdre un instant. Hola, portier de la porte de la compassion universelle, ouvrez! Celui qui vous appelle dans le vent et la bourrasque, c'est Baiju, le maître des marionnettes. Ohé! Gardien! Vite! Le Seigneur nous attend! Nous avons une invitation, c'est une mission. Oh! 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 Me faire venir jusqu'ici, à travers le vent, l'eau, la misère, pour me rejeter aux rafales? À quoi bon tenir ma promesse à un Seigneur qui m'appelle et ne me reçoit pas? À quoi bon le bon droit, la poésie, l'intrépidité? Pour Baiju, c'est la dernière porte. Je ne jouerai plus jamais dans cette ville. Vous entendez, les sourds? Nous, les marionnettistes! Nous, les marionnettistes! À chaque voyage, une porte nous attend. À chaque voyage, une porte nous attend. Oh vous, les gardiens des portes fermées. Oh vous, les gardiens des portes fermées. Notre infortune, telle une hache, Notre infortune, telle une hache, sera plantée dans vos cœurs verrouillés. sera plantée dans vos cœurs verrouillés. Demi-tour, la compagnie. Fuyons la ville hostile. Hissons-nous jusqu'au monde des cerisiers. En marche, nous aurons la pluie, le fardeau et le froid. Mais là-haut, à la fin, avec les tambours, ce sera l'asile de bonté pour tout le monde. L'amitié et la vie sauve. La brigade de 1 est encerclée. Les paysans l'ont piégée. L'ennemi savait que par ici, notre digue a le flanc fragile. Mais prévenus par Chumi, c'est là que nous les attendions, dans l'eau, jusqu'au jarret. Wong Po et Douane ont conduit la victoire. Et moi, Baiju avec eux. Quelques coups encore et c'en est fait de 1. Seul Etao nous échappe encore, le bras droit de son corps. Si je le trouve en quelques instants, moi, Baiju, je lui livrerai une telle bataille qu'à la fin de la scène, il descendra sans tête sous la terre. C'est ce que j'espère. Tu croyais semer Itao? Ridicule pantin! Allons, misérable, mène-moi vite à Douane! Je te réduis en 1000 morceaux minuscules! Surtout ne me tuez pas! Qui vous conduirez? Venez, général, venez. Ah! Ah! Ça alors! L'homme est d'une espèce venimeuse. Hélas, Seigneur 1, les paysans vont se révéler. Et je ne verrai pas votre victoire.
Me voilà tout entier tiré d'affaire. Itao! Notre armée n'est plus qu'une fumée! Armement, poudre, outils, tout était à nous. Flot ravageur et une tourbe de va-nu-pieds menée par une femme et un wampo aux yeux de sang nous ont mis en déroute. Tout est perdu. Tout a péri sauf moi. Itao! Itao! Mon ami, toi, le dernier de mes hommes. Et toi aussi, tu es mort? Pauvre jongleur de pinceau. Oui, cette fois, tu es bien mort. J'étais une poule mouillée. Me voilà devenu héros, justicier et cadavre. Tu n'es qu'un pauvre homme après tout. Toi aussi, comme moi qui ne comprends rien. Plus rien d'autre à faire que la paix. Douane! Je voulais te dire, mon aimé! Voilà qui est fait. Au cœur de la nuit, nous voilà partis. Matsumi, premier des morts qui pèsent sur mon cœur. Cette nuit, j'ai vu la guerre, et comment d'un revers de lame, elle tranche tout ce qui nous faisait prochain. Nous étions tous frères hier, et d'un coup, plus rien. Par la faute du Seigneur, la digue est devenue tout notre univers, et des hommes sont morts, et tués pour ces remparts de terre. Malgré notre victoire, l'angoisse ne me lâche pas. Ah, si je pouvais ne pas entendre résonner sans cesse dans l'air cristallin les violentes prédictions de mon père. Fleuve, mystère pour les créatures. Est-ce vie? Est-ce mort que tu nous réserves? Oh, mon cœur désire sortir de cette histoire. Un est mort. Le néfaste ne venait plus. Il y aura mieux pour rien. Sur mes mains, le parfum de son sang. Mon peau. Dans toute cette noirceur que tu es vivante, Douane. Premier jour de printemps. Champ de blé vert, buisson de roses. Le bonheur me surprend en plein d'œil. Les couleurs du ciel changent si vite. Moine, tu viens bien tard pour nous bénir. Il s'est produit en ville un événement inouï. Cette nuit, sans qu'on ait eu le temps ni de prévenir, ni d'évacuer, la digue nord s'est rompue comme sous la dictée d'une volonté surnaturelle. Il n'y a plus de porte, ni ouverte, ni fermée. Des torrents se ruent sur la cité, les gens déjà s'arrachent les embarcations. Les trompes retentissent, il règne en bas un climat de naufrage. Et là-dessus, voilà que le Seigneur apprend que la brigade lancée contre notre digue vient d'être écrasée par vos paysans. Aussitôt, il donne l'ordre d'envoyer à la rescousse une troupe armée jusqu'aux dents pour faire ce que jusqu'ici vous avez empêché. Il me donne une escorte, avec mission de dépasser en toute hâte la troupe qui galope vers vous, et vous portez en son nom ce message. Il vous supplie de soulager la peine de notre ville, en faisant vous-même sauter la digue aux cerisiers au plus vite, car si elle n'est pas démantelée dans l'heure, la ville disparaît à jamais. Si par malheur vous n'obéissez pas, alors la troupe fondrait sur vous et sans quartier. Les dieux ont rendu leur arrêt. Nous survivrons.
Et c'est la ville qui périra. Douane, ma bien-aimée, mon vaillant capitaine, une fois encore, battons la charge et sans merci. Attends. Ce n'est plus aussi simple. Les choses ont tout à fait changé, il n'y a plus de porte. Certes, nous devons repousser l'assaut. Mais pour la digue, qu'allons-nous faire? La digue? Si nous empêchons qu'elle soit rompue, la ville, déjà à moitié engloutie, va sombrer totalement. Évacuons nos villageois et laissons passer les eaux. Que la ville sombre, qu'elle gît sous le linceul boueux, tout englouti jusqu'au toit du palais. Secrétaire Wangpo, la chose demande réflexion. Le Seigneur n'est pas toute la ville. Toute la ville est à lui. Fin de ce monde. Tout saccagé? N'a-t-on pas un cousin en ville? Une fille? N'avais-tu pas un chancelier entre ces murs menacés? Mon père vit là-bas. Je suis née là-bas. Nous sommes nous aussi la ville par moitié. Quoi? Faut-il oublier à jamais le quartier des marchés? Les artisans, les temples, les théâtres, la bibliothèque? Ils nous ont traités comme des bêtes, sans désir ni lumière. Je n'ai d'autre vengeance que la... Je n'ai d'autre mission que la vengeance, d'autre vertu que la haine. Tu veux tuer un père pour un père? Je t'en empêcherai! Viscère sans virilité, ce n'est pas une douane qui arrêtera ma colère. Lâche-moi, je veux tuer. Ce n'est pas cela que je voulais. Dernier jour de printemps, buisson de roses. Les choses sont décidées. Il est si tôt. Alerte! Nous sommes attaqués! L'armée du Seigneur a entamé la digue. Faites sonner les trompes. Qu'ils entendent la musique funeste de toutes les agonies. La nuit est rouge. Je m'y enfonce. Je m'y enfonce. Je ne verrai pas le néant avec mon père. Moine, va, trouve le devin. Dis-lui. Me voilà confident de tous les silences. Cette histoire fut mal commencée. Il y a eu tant d'erreurs et de fautes. Les hommes frappent les hommes en plein cœur. Les ponts sont coupés. La lune chemine seule, traînant derrière elle un filet plein de cadavres. La ville est condamnée, Kissa. Sinon les paysans périssent par milliers. Malheur des deux côtés. À vue d'œil, font l'espace pour le salut. Tout le pays est descendu par le fond. Fuyons encore plus loin, Kissa. Nous finirons bien par nous mettre à l'abri. Non, vous ne m'attendiez pas. Vous faisiez semblant de m'attendre depuis le début de cette histoire. Mais je n'étais qu'un mot. L'eau. L'eau. Eh bien, me voici en réalité. Assez joué avec moi. L'eau, disiez-vous. Après tout, ce n'est pas le feu. Et c'est à moi, depuis que le monde existe, que les dieux confient les commencements et toutes les fins. J'entre aujourd'hui dans toutes vos affaires. Vous êtes tous mes anciens poissons. Et je suis venu vous ramener au rien originel. Vous avez eu la terre pour vaisseau, et vous l'avez trouée par péché d'inattention et paresse de l'âme. Vous avez eu des yeux pour rien. Et pourtant, lorsque les forêts m'encadraient, n'étais-je pas un assez grand miroir?